Dunia iko mbaya. Mtu anakuambia kitu kisha anakiasema wewe ndio ulikisema. Njoo maana usikwe naongea na kila mtu. Mtu achafule reputation akogisa anataka. Roho yake iko inamwambia malgré mimi namchafulia vraiment si amuonaka mkibaya. Njoo maana usikwe naongea na kila mtu. Si tu kiona mtu anataka kuletea bwerewere mwambie tu uende bien. Niko na vya mingi. Akikuletea bwerewere nyingine mwambie pitia mbali. Potelea mbali. Niko na vya mingi vya kufanya. Ifoni waze ndafanya nini après 5 après inane. Hasa hivi unataka niletea ni vya kunipitishia wakati bure. Ba mingi be banakuchafulaka banakuwa conscient ke hauko mchafu, abo njoo bachafu. Mwenye hata kusema mubaya, elewa yeye njoo wa mubaya. Sasa iko napenda twajipendezeshe mbele ya watu, mekule mbele tutajua katukwe. Watu wabaya sasa sana zaidi. Ni mtu mwenye intention yake ya mubaya ikirate, wenjo anaivalisha. Mtu achafule reputation akogisa anataka. Roho yake iko inamwambia malgré mimi namchafulia vraiment si amuonaka mkibaya. Njoo maana usikwe naongea na kila mtu. Si tu kiona mtu anataka kuletea bwerewere mwambie tu uende bien. Niko na vya mingi. Akikuletea bwerewere nyingine mwambie pitia mbali. Potelea mbali. Niko na vya mingi vya kufanya. Ifoni waze ndafanya nini après 5 après inane. Hasa hivi unataka niletea ni vya kunipitishia wakati bure.